Rwng phwrwngnai tei rwng swrwngnairok wngkha hodani bisingma hwnjaknairok. Phiyaba rwng phwrwngnairok se hodani bisingmano belwi tono hwnkhe hodaba dernaino bwla? Rwng phwrwngnairok se rwngnogo phaiya, kaham khe rwng phwrwngnairok phaiya, haikhe bahai khe kaham rwng phwrwngmung mansinai rwng swrwngnairok? Bwsa bwsa rwng swrwngnairokni thinang tamo wngsinai? Sumung achai tongphano, hoda dophani bagwi kok salai tongphano, baksa baksa lekha kwrwng sijak nukjak, hoda dophani kok saui tongnai rwng phwrwngnairokni tongmung tei samung mokol gwdalya. Abo haino mangpili kasai phaikha Mungia kami IS Habar nok bai khopjak Nokhotola High School-o. O school-o khorokbrwi rwng phwrwngnai tongo, aboni bere khoroknwi jora thwgwino phaiya, haini bagwino jora thwgwino class wngya tei kaham rwng phwrwngmung maya rwng swrwngnairok. A rwng nogo phaiya rwng phwrwngnairok wngkha KBT Gautam Debbarma tei UGT Dosot Debbarma tei je sal thwgwi rwng nogo phai tongnai Birendra Debbarmani kheba transfer letter sopaijak. Obo hai khwnaui amchaini lukurokni bokhorok tong lori thangakya. Haino se rwng nogo teacher ni biyal, aboni bese transfer khaimani bai amchaini lukurokni bwkhao uanama hapjakha. Rwng swrwngnairokni buma buphasong khorang tisa laikha tei Birendra Debbarmani transfer kasulaiwi memorandum rwlaikha, aswk simiya rwng phwrwngnai kwtal sanlaikha tei rwng nok tala waraiwi khorang tisa laikha. Haidi haikhe khwnai nailaiyaino bwswk jora tei kubui rwng swrwngnai, rwng phwrwngnai tei amchaini buma buphasongni khuktwino khwnai nailaiyaino. Nini bumung khai? Kanchanmala Debbarma. Bo class pori? Four o. Noni o school o bo master khorokbwswk tong? Charjona. Daily de jotora phai? Phaiya. Sabo phaiya? Sir Gautam. Bo phaiya mang da? Hwnkhe tabuk je nwng oro master khorokbrwini bisingo khoroksa school o phaiya, hwnkhe tei masa no transfer rohornani hwnmani twiwi norok hwnkhe borok master rok school se phaiya hwnkhe norok bahai khe porinai saidima? Hwnkhe norok o master narwkna muchungo twi da? Nwng oro mai rok khe mana masa? Masa. Sapta bo dal bo khechuri bo masa, mai bo masa? Mai bisi masa. Mai bisi masa bo? Sir, nini rwngnok nokhla bo oro bwrwi bai chwla bai student rokni buma bupha ya khe parents kuthum laijak. Aphuru tamni bagwi phaimani oro? Borok to chini school o emne khai to master bo kwrwi. Kwrwini bisingo borano ang tabuk, chwng tabuk already kwnwi si tini jora twi. A kwnwini bising char jona tongmani kwnwi baraya. Aiphansi phase phaiya gwja. Hwnkhe tai hothat guardian rok phaiwi, iko chini school o phaiwi ano tala wngwi phaikha. Hwnkhe abo to borokni uporo se, ang to kunu saimaya. Borok tamo khainai, borok tamo bwswk jora thanai, abo to ang kunu chongmaya. Mane tala je rimani aboni main uddesho le tamo? Main uddesho to ang to hothat borok phaikha, ang to tabuk saimaya. Emne khe to ang khe to transfer wngjak. Memorandum le submit da khai borok? Memorandum khe submit khaikha. Aro bobo hai mention khlai? Bobo borok khai to khaio je or jaga school ro master kwrwini bagwi borok jahate modification wngnani bagwi. O jaga jaga taisa narwknani bagwi borok ano mane elakani borok rok phaiwi ano sapaikha. Hwnkhe sir je o school o khoroknwi rwng swrwngnai ekhono master phaiya mane bumung tamo borokni? Aborokni bumung khai masa to Gautam Debbarma, KBT, tai masa tongo Dosrot Debbarma, bo to UGT, bo khe 3 din doriya phailiya. Norokni oro tei borok kuthumani main uddesho mul tamo? Hambai puilano media person no. Chini oro Twikormo o Nokhotola High School o primary o master tongmani char jona tongthani masa khe daily no phaiya. O phaiyani bumung tamo? Gautam Debbarma. Hwnkhe o char jonani bisingo se o Gautam Debbarma hwnkha hwnkhe bo school o phas phaiya. Hwnkhe aboni bisingo tak tai masa chini teacher tongo, abono hwnkhe transfer ni transfer khaijak. Hwnkhe chwng obono naio je chini o transfer rohorjaknai chini teacher no narwknani bagwi chwng oro chwng kuthum laio. Tei oboni bisingo chwng teibo primary ni teacher nangwi tongo. Chwng primary o se teacher kwrwi hwnkha hwnkhe bahai khe chini chwrairok swrwngnai chini bwsa bwtwirok. Aboni bagwi chwng teacher nango, chwng je transfer no bo atkoknani bagwino chwng tini oro kisa kuthum laio. O school bai je khopjak bwswk family poribar ka oro? Whole oro rwng swrwngnai rwngni mane khorok bwswk tong nang o kami? Char. Bwswk family? 400 family rok wngnai. O 400 family ni joto soi sako rilai norok obo hai khe memorandum submit de khlai tini oro? Chwng o joto guardian no chwng soi rilai memorandum chwng oro rikha. O memorandum norok copy to emne sab sabono norok manthoknani rikha? Chwng copy to IS no rohornai, tei doptor o rohornai. Tabuk je oroni transfer thangnani nini master ni bumung tamo? O tabuk transfer rohorjaknani mung wngkha hwnkhe Birendra Debbarma. Bole school o kaham khe phai? Bo khe daily no regular no school o phaio, hwnkhe phwrwngma bo kaham no. Aboni bisingo teacher kwrwini bagwi chwng teacher bo nangwi tongo, hwnkhe bono jeske phano transfer chwng rohorya. Nongni mo kami khai? Chini mo kami hwnkhe Tikormo, hwnkhe Tikormo ADC village. Norok tini oro je rwngnok tala rimani main asol mul nokni sanmung tamo? Chini sanmung hwnkhe chwng o jaga je master kwrwi wngwi tongkha, master primary o bo kom, char jona master, char jona o khoroksa phaiya, erpore tai khoroksa no bo transfer hinwi tabuk khlaijak kha. Hwnkhe abono twi no chwng kisa IS sir no bo janana ma chwngo, pura sikha montri, sikha doptor abo hai rok no bo chwng kisa janogwi notice rohorna muchungo je borokno chwngno bwskango master rinani wngthung, plus chini o jagani je master no borok je twlangmani, transfer khaimani no rukogwi narwknani wngthung. Hwnkhe tei Diboro bo chwng nukjakha, ah jaga bo abo hai same same je panch jona se, panch jona to soi jona master tongo Diboro bo. Hwnkhe aro bo same same no nini computer class rok tabuk kwbangma phaijak, borok sao headmaster bai bo ang malaikha in charge bai. Borok sao je ani aro bo master short, Kokborok teacher kwrwi, plus nini computer teacher rok bo kwrwi, abo hai borok bo sao tei ang maximum Norokni tini main uddesho tala rimani ya khe ba oro je doga berep laimani. Obo ki bo oro tabuk je bortoman khoroksa master ni transfer no rukoknani bagwi de ya khe ba bobo hai na kwtal master bo san phiro? Chwng kwtal bo demand khaio, plus o je transfer no bo chwng narwknani bagwi Bwswk jora tei doga berep tongnai tini? Chwng o jaga phaiwi prai IS sir phaiyasak solution khaiyasak jabot chwng abono khologwi riya.